Bego akkor mui bekkunore, bekkunottun ekka sorry hom, technical issue-tte start goranan ekka delay oye. Te ja hok, bekkunore ju ju ar patturu turu. Mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-or editor. Te ecche Chakma Reporter-or olode iyan first live. Te siye mui personally proud-o feel gorong. Hitte je issue-an ecche ami discuss guribatte jer, siyan olode Changma jattotte ba ja hure ami discuss guribar jer, te olode Changma history-t tar je contribution age, siyan olode hono measure guribar noi. Ecche ja hure ami discuss guribar jer, te olode amar ekko legendary figure, tar nang olode Sneha Kumar Chakma. Changma une bekkune tare sino. Te olode 1947-ot CHT-an India-t poribatte te try gocche. Te jiyenotte ami Changma une hobor pei, siyan olode CHT-an, CHT jekke India-an free oye, freedom peye, te sekke CHT Indian flag-an te sidu hoist gocche. Te siyan, ei siyan ami hobor pei. Hintu je amar legendary S K Chakma, tar aro bagi je bisoy age sini ami besibak Changmai hobor no pei. Tar contribution Bharodor Changma unotte ba CHT aro se bara tar je contribution age, siyan olode 1947-ot porenni tar 1989-ot te sorgobasi oye. Te se 42, 42 bojor, 42 bojorot te aro hi hi ham gocche sini ami hobor no pei. Te ecche esse issue ani hitte te Changma sara aro bagi je indigenous peoples un agon, tribal un agon ba jigunore ami Bangladeshot Adibasi hoi, taratte o te ham gocche. Hintu se aspect tar je ham guri jiye sini ami besibage hobor no pei. Te ecche se mui ecche panel-ot, discussion-ot je panelist-un agon, iye olode mane great panel, tara tar detail, ta loge jekke late S K Chakma baji elo, ta loge ham gocchon milinei, tare sinon personally. Te ei se mui bego akkor discussion-an jebar akkenni, mui ecche panel-ot jigun agon, mui tarar introduction dibar sem. Te bego akke olode ama loge age Professor Gautam Chakma, te olode Tripura University-te porai. Te se loge te olode Humanity Protection Forum guri ekko organization-or te president. Te aro most importantly, te olode ecche je sobo je discussion-an guribar jer late S K Chakmar, te olode youngest son, siyan ole mui ecche de hobor peyonge siyan, motte ekkan iye elo, unknown elo siyan. Te mui siyeyo proud, e sobo, e discussion-an mui host gorongor, jiyot mo loge amar great legendary figure, tar youngest son ecche discussion-ot age. Te se loge aro panel-ot Arunachalottun Dangu Pritimoy Chakma, te olode Chakma Hajong Elders Forum-or president, te je Chakma movement-an jekke suru oye Arunachalot citizenship rights-otte, te olode one of the mane first se movement-an lead guri ecche. Se loge aro age Dangu Nilendra Tania Chakma, te iyo je Chakma Hajong Elders Forum-or advisor, aro te olode one of the biggest NGO, HelpAge India, te Assam, North East region-or te director elo, te Guwahatittun te amare join gocche parapang. Te se loge age aro Victor Talukdar Chakma, te olode Mizoramottun social activist. Tumiyo je tare Chakma Reporter-ot dego, te olode sub editor Chakma Reporter-or. Se loge aro age ama Dangu Sanjay Chakma, te olode Jummo odhikarotte right activist, te amare join gocche Switzerland-ottun. Te aro age ama loge Dangu Suhas Chakma, te olode founder Right and Risk Analysis Group, te Delhi-ttun. Te mui bekkunore, mui panelist-unore ecche discussion-ot welcome janang. Bego first-e discussion-anot mui Professor Gautam Chakma sir-o sidu jem. Mui je mule hoyong, you are the youngest son of S K Chakma. Te ami do ta bisoy jen sunnei, je mule hoyong, 1947-ot CHT-an India-t anibatte try gocche, senotte te bahut jor lagiye. Te se loge jekke India-an sadin oye, te CHT Bharodo flag-an sidu hoist gocche. Te siddur song ami hobor pei, especially current generation na iyottun ei siyen hobor pei hintu se bara tar aro je activities gocche, te tui olode jade tar tapo, te siye ole ami hoyekkani jinis tar bisoy hobor no pei, ei sini mui tare hojoli gori, mane sini ama viewers-uno benefit-otte sini ekka hobar. Tar aro hi hi activities elo jini ami hobor no pei present generation-un. Thik age. Te Tejang, tore thank you. Te mui puille icche Indigenous Peoples Day, jidu jidu Changmagun agon, tarar mor, tarare shubhechcha janang. Te more je jinissan hobar hoi, siyan mui actually ekkana short gurim. Te partition history do almost bekkune hobor pan, hi oye. Right. Te tar India ejanar porendi hi oye sini tui jiyan hoyot siyan actually right. Onegei hobor no pan sini. Te ami Changmagun olange oi ajol mane etto CHT centric. Te tar role ani hi hi elo onno jagat, sini actually hobor no pan. Bishesh gurinei mane Hill Tract-o manuchun. Te Tripura ba India jigun agon, tara do hiju hiju hobor pan. Te mui arombo gorim be tar je agomon oye, tar je mane India bidire somme gi, 19th August-ot somme gi de. Okay. 19th August-ot jokkene sei Beluch regiment se iyeti lamei dile ki, te on foot tare bari don di. Se bidire elakke dor iya Upendra Lal Chakma, ei Subhas Babu Sorgo, tarpor Indramani Daroga, tarpor aro hoyekjon agon, bekkuno nangani hobor no pang. Tobe siyan te legi jiyede, siyani hongottun ekka. Te idu entry porendi tar begottun ago haman oyede Tripura Maharaja tun hiju help sana. Te jodi hissu guri pare de. Te sokkene Tripura an ekkan turmoil-ot elo, just iye otte, transition-ot elo, Bir Bikram Maharaja porendi. Te ei siyot hono ekkan hissu iye no oi tar, hono hissu di no paron. Te se porendi te onno jagat ja bicche. Te sei loge loge te iya sokke Calcutta, jiyen ke Kolkata hon, Calcutta jiyegoi. Sidu jeinei te bibhinno ham gojje, mane, ei, even Bardhaman Maharaja loge dega gojje ba hiju help pai kina. Tarpor sidu prominent hiju hiju manuj agon, ei siguno loge te ham gojje. Shyama Prasad Mukherjee loge ham gojje, tarpor oi Dotto Mojumdar loge ham gojje, jibe minister elo. Te ei Justice Mitra, jibe mane oi Khulnatte fight gojje, tar loi sidu te iye gojje. Te Young India nange ekkan organization elo, sidu siyan gojje. Te sini gotte gotte te ei Niharendu Dotto Mojumdaror iye oye, private secretary. Te Niharendu Mojumdar Minister for Tribal Development, te babare hoyede, tui amar idu Dhanua nang ekkan jaga age, ei Bengalot 24 Pargana district-ot. Siyot jeinei tui ekka hono ham tam guri parot niki. Te sidu jiye de, je jai selogoi. Tar project-an emon gom oye, porendi Tripurar jibe Chief Commissioner, te ini dekke gi se iyani degana porendi ei Niharendu babure te request gojje, ei Sneha Kumar Chakma Tripura te ini judi mane amare tribal development te hono rasta dege pare, huboi huji om. Te siyan hoi hai icche te ei siyan 51 hoda, ha, 51, 52 hoda. Hintu te Tripura icche te 53. 53 icche te ei karone ek bojor di bojor deri oi jiyegoi Tripura jette. Karon sokke te je project-o salar sidu. Se project-o actually oi Rajendra Prasad je president elo India, te ini sebar hoda elo. Te siyan tare detain guri thoye. Niharendu Mojumdar babu tare no sare Tripura te. Te porendi ei je hoide, ene, iyan very interesting, sunode bujo. Ei idu Tripura jokke icche te diyan paradox dekke gite. Ekkendi din saide tribal-un ei idu Communist Party elo, Communist Party ideology emon bhabe somi jeyon doi, sigunore bair guri anana mane khub difficult. Te bhai pede mui do mor judi, mui judi hono ham goron tribal-unotte pulle se iyettun bai guri anin tarare, orthodox ei ideology-ttun. Second, onno hoitendi saide Congress-un very weak elak. Mane Congress-une ekkere dat pudei no patton de ei Communist Party-r iye, mane tarar doratte. Se karone hi iye te side gurinei ikko third front hulle de. Mane indiyo no obo, undi no obo, ba igunore, igunor loge fight guribatte, dogo loge fight guribatte, te ekko third front gojje, se Adibasi Songho gojje. Se Adibasi Songho bo, Adibasi Songho. Se Adibasi Songho bo porendi tara oi Eastern India Tribal Union, Eastern Indian Tribal Union-or branch hulede, Tripura branch hulo oye, se president olode ei baba. Te siyan iya gorana porendi ei, te 66-ot Congress-ot join gojje. Actually, se agendi aro ekkan incident oye, se 59-ot tara ekkan ei Kanchanpur, mane North Tripura-t ekkan conference gojjon. Se conference-an so important, siyot hi oye te hi gojje, ei Tripura-tte te alada rajyo dabi gojje. Tarar je iyagan elo, mane election manifesto gan elo, siyot te Tripura te pahari rajyo demand gojje. Te se porendi siyot aro hi gojje de, te Tripura te aro hi hi gom obo? Oi Verrier Elwin, jibe Philosophy for NEFA, 1957 ot likke, se boibo bidire actually se philosophy ei karone siyot hoyede je ei mane NEFA bidire outsider mane over administration no guribatte outsider ar sidu jaga de no obo. Te tarar je land rights, forest rights jini age sini respect gora puribo. Tarpore tarar development, it should be in their own way, in their own style, own, you know, practices. Siyan ei dabini, Verrier Elwin-or dabini siyan hintu ei Jawaharlal Nehru siyan iye ligiye, se boibot se prelude-tan ligiye. Te ei siyan se bekkani actually hi hom ei mui se boibo pocchonge onek pore, mui jokkene Arunachal ugure research gorongor, sokke te se boibo pocchonge. Se boibo bidire jini lega oye, na, 57-or boi sibe. Se pore pore indigenous world-an ekkan iya lor. Jodi mor mone hoy de se philosophy of NEFA, siyan oi incorporate gojjon de bibhinno United Nations ho, tarpor aro je NGO gun, Survival International, Amnesty International, sigune siyan pojjon pori pari, tara dekkon de this is very good for, mane, all, mane, NGOs who are working for the rights of the indigenous peoples. Te siyan gojje. Te siyan ekkan dangor iya, mane, Tripura basitte te guri dije siyan, dabi gojje, se dabi nama. Te bishesh gurinei iyot important jinis oyede, Tripuratte hodo gele, te je ekkan alada rejjo, pahari rejjo dabi guri jiye. Ebong sokke hoyede Tripuragan jodi bhag guri para no jai, ekkan idu national highway age, national highway indi undi dibhag guri diye. Te sidikke prostab gojje te, te tar porendi mui iyeni hintu ekkan ekkan episode hongotte, iyeni events, tar idu India bidire ejana porendi. Tarpor te jehetu ei Eastern India Tribal Union-ot mane engaged oi jiyegoi, sokkene te mane frequently traveling gotto, iya, Shillong, Guwahati, sokkene bana arekkan idu iye solette, mane ei tribals of North India, tarare hidikke gurinei alada ekkan bebosta de jai. Se alada bebostagan actually ei siyot ekkan committee baneyon tara. Se committee bidire James Nichols Roy, jiba Meghalayar iye elo, prominent, you know, leader, church leader. Te ekkan iye gojje, te sidu oi conference gojjon tara. Conference-or nang oyede, if I am not wrong, ei All Party Tribal Leaders Conference. Ei siyot baba represent gojje. Te represent gurinei sidu full debate-tan solette, what type of autonomy can be given or will be the best for Northeast people. Te siyot hi hoyon tara, ei Jawaharlal Nehru hoyede, Elwin-oro hoyede, iyegan hi, Scottish pattern of autonomy-an hi. Te siyan jiyan hijeni hoi England-ot, United Kingdom-ot, te sidu tara Scottish-unore je iyegan don, autonomy-an don, siyan jodi ami idu gori, siyan actually Nehru-r iye oi jebede, siyan Nehru model oi jebede, porendi Nehru model oi siyan. Te ei siyan hijeni hoi iye guribar siyan, implement guribar siyan Nehru prostab de. Hintu sei prostabban ei meeting-anot, All Party Hill Leaders Conference-ot siyan rejected oye, tara no lon. Siyot hi gojje baba, oi sei conference-an solette actually Shillong-ot ekkan iye bor hall age, sibe Khasi National Dorbar Hall honde. Mane Assam type huge ghor, mui jiyong siyot se porendi. Te siyan se iyan oye, ei siyot ei Sneha Kumar Chakma prostab ragiyede, no Scottish pattern of autonomy. If there is any autonomy, it should be full state. Se ada mada hijeni hoi autonomy pene lab no obo. Te sitte full state-or prostab-an diye, bekka sigune darei nei, even police-une darei nei, iya, clap gojjon, clap gurinei guri tara iya janiyon, thik age. Ei se pore pore tara full state dabit jeyon. Te siyan mui mone gorong siyan ekkan contribution, mane Meghalaya obatte Meghalaya creation-otte ekkan contribution. Tarpore actually ei mui hoi kisudin age hobor peyonge, ei je PK Thungon, Prem Khandu Thungon ta nangan, first Chief Minister of Arunachal Pradesh, tar loi khub kom bondhutto elo tar. Even te Agartala ecche baba loi meet guribatte. Te jehetu NEFA gano ekkan oi statehood pebatte tara iye gotton, alochona gotton sokkene. Ei teo mane babattun idea nijiye je ei Arunachalan mane North East Frontier Agency anot ekkan full state ijebe dabi gorana. Te siyen peyon tara. Easily peyon, onno gunottun aro onek easily peyon. Te iyan, te arekkan episode olode within Tripura bidire, mane ei jiyan hongor bo. Te hintu jei, iya, mane ei leftist je ideology gan elo idu, siyano ugure sangadik impact oye. 1966-ot se jokke Congress-ot je join gojje. In fact, iyot arekkan hoda hoi ragang, 1951-ot Kolkata tara, mo mabo ar mo bappo, mane primary member ijebe Congress-ot join gojjon tara. Tarattun iye elo, ha? Jehetu tara basically Congress elak oi sadhinota songramo lokke tara participate gojjon, baba nije participate gojje, young jokke elo. Te tara idu ene actually tar bidire ekkan iye olode hi mui Congress-ot jehetu agendi elung, mui Congress-o bidire contribute gori je. Te sitte hi gojje oi tribal union gorana, tarpor Adibasi Sangh guri gariyo, porendi 66-ot ekkan siyot ekkan mane birat dirty politics age. Idu Sachindra Singh name ekko leader elo, Congress leader. Te jidi no parer bujo, oi baba dekke debo, mane idu Congress-e hono hissu guri no paribo. Te hi gojje indi satte oi tribal unor rights ekkana fast oi jiyegoi. Te Sneha Kumar Chakmare ami jodi ani pari de oi, sale Congress jidibo. Tare bohu tricks gori gari Congress-o bidire boriyon, join gojje. Tarpore election-anot tara, 62 election-anot tara, mane margin vote-e jidileyo Congress-e jitte siyon. Okay. Te siyano ekkan tar contribution, te 50,000 tribal loi join gojje sokke Congress-ot. Te tara hidikkiri betray gojjon tara, siyan ei iyot no hom, siyan ar judo story siyan. Karon te join gorana porendi tare mane ar patta no dona, ha? Ja dhoron, mane siyan onno dhoronor oye porendi. Te siyan ekkan, tarpore idu do oi, ei Sachin Lal Singh, mane Chief Minister ona porendi, idugor je town-ot je tribal-un thedak, bishesh gurinei je Raj family, royal family je korta, sigune thedak, sigune do tarar ekkan ikko Rajmala boi age. Rajmala mane tara Tripuri uno somporke siyan lega oye. Te siyot lega agede tara Khotriyo bongso. Te Sachin Lal Singhe hi hoye, ei tara jehetu Khotriyo hon, tara hene tribal obakke? Tara do ST status pana dorkar nei tarattun. Te siyan bohu iye guri guri siyan already decided oye, goi sigun bad diba. Ei se baba hono rokom hobor piye siyan, o siyan ni solette kine, te siyan odotte fight gurinei sigunore gori. Te indi aro Manipuri gun agon, Manipuror hiju iye age, jemon Kamaljit Singh, Tripura bidire Manipuri leader olode. Te baba loge sob somoi hodo Manipuri gune Manipurot tara hi gojjon, same thing. Tarayo Khotriyo hoi hai, tribal state iyegan no lon tara, mane status an. Oi tribal areas iye commission gojjon Delhi, sidu tara honodin appeal o no goron bile amare tribal binne iye goro, ei jano. Siyan guru noi, se pore pore dega gelo de Manipurot sigun tribal status an arela. Te Tripura tara hintu je andolon gojjon siyan baba hissu guri di no pare. Mane Manipurot jodi odo, idugo Manipuri uno status pelak. Te ikkine jehetu aro hodokkon somoy peye. Thik age, mui ekko hobar elung. Mui je to sidu aro em, bagi aro je panelist Mui aro 1 minute ekkan guri hoda hon porendi aro onno alochona hoite ebo. Mane related to all this. Okay. Siyan olode ei 1970, mid 70s ar early 80s o lokke, actually sokkene aro ekkan jinis oye. Siyan olode oi Changmagun mane hi oye, ami internationally ama issue gan hono jone hobor no pan, ha? Idu ho, idu crisis ho, oi Arunachal crisis ho, ba hijeni CHT crisis ho, mane bek Changma uno sartho mile ne mile. Te international je organizations un agon, tara loge jogajog arambo gora hoi, mane arambo gojje. Te siyan, acha, mane siyan hi hobar sang mui, ei ama interest an internationalize guribette, mane te siyan nijiye. Jemon Marcus Colchester, jibe director olo Survival International or, te Tripura ei jiyegi, he, ta loi dega guri jiye. Te mui porendi ei je baba amar ibe huline sange, Amnesty International, tarpor IWGIA, jiyan International Work Group for Indigenous Affairs, ei sibe, sigunor je report tani age, he, annual report, sini bekkani tekkun se boi. Tar mane siyan sokkene abar oi Survival International-e hintu ei ittun iye guri gari CHT ugure tara ekku issue bari gojjon, report, special report. Siyan hintu bahut dangor document iye kine, ei internationally. Ei siyan do tar iye age, contribution age, je how to do internationalize Chakma issue. Te siyan, acha, arekkan mui siyan hobar sang, siyan jodi porendi hocche, mui porendi hom. Onyo gunore ekkena ekka ekka hodo. Okay, thank you. Mui, thik age, mui ikkunu next amar je panelist agon, mui tara sidu jem, mui to sidu aro em. Je tui ikkunu hole mui just viewers uno je amare suni agon, ami SK Chakma hole je CHT India-t anana aro sidu flag hoist gora jani, ta ecche to through-ni to maddhome ami jini tui hole tui sini hitherto unknown elo, hono jone hobor no pei. Te mui aja gorong ecche ama je ekko viewers agon, aro bobissote je je video bo sebo tara se history ani jini ami hobor no pei sini tara hobor pebak ikkunu, including je Shillong, Meghalaya hodan hoyot siyan ami hobor no pedong, siyan do bahut ekkan contribution. Ja hok, mui ikkunu next panelist Dangu Pritimoi Chakma, mui ta sidu jem. Hitte te olode ama initial Arunachal Pradeshor je movement an elo, siyan one of the first olode te leader ijebe te elo. Tara jekke Delhi decchon, lead gocchon. Te siyano bara olode je discussion an ami gorir, amar great figure, legend SK Chakma, te olode, te fortunate elo, te ta log milinei, ta loge ham gocche. Te ei se mui janibar sem tottun, je ba tor hi perspective age, overall tar loi tui je milinei ham goccho, je siyan tui ekka amare siyan janei dibatte ekka hojoli ragem tare. Thank you, Tejang. Ar to amar co-panelist, viewer, to channel-ot jidukkun agon, bekkunore Happy Indigenous Peoples Day janangor. Accha, jidu SK sombonde do hobar sele onek kichu age, tar contribution. Te je student life hoite je sacrifice guri je entire life, he was a freedom fighter. Ta amar freedom fighter elo, dejotte aro jatitte je tar je contribution royechhe, ar do hodai ar poribar noi, hoda dine rede holeyo no puroi jidikke. Ta mui bishesh guri mui to ei hodar hom, ami bor porong, ami jekke ecche 1964, amar hi elo, amar region-ottun, amar Chakma-une jekke o je hole Bharot je Hill Tripura, sekke do Hill Tripura honne. Hill Tripura jebonge, Hill Tripura, Tripura jebonge. Ami hi NEFA hole ami hobor pedong, ami hissu hobor no pedong NEFA hi, hudu se NEFA. Ami jekke, ami first batch, jekke ami Tripura oine ecche ami 1964-ot. Tripura sorkar sidu lugune be sidu holakke hi, sekke pore first Chief Minister Sachindra Lal Singh elo, je mor jebhabe more, iya, mui do sekke bodoi mui 6, 7 years elung mui. Ebar somoy 64-ot. Kisuta do je monot age, ami hi suffer gocche, hi no guri. Te se somoy via Munugang, Kumarghat and Pecharthal loi ebiye ami. Te se somoy Tripurar jaga nei jatte ami hudu thebang, Chakmaun hudu rehabilitate guriba. Sorkare dilode, central government-e te holot janilode hi tara bek Dandakaranya je hebakkoi. Bihar, either Bihar or Dandakaranya. To Dandakaranya hudu age, present part of the just area of Maharashtra, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh, Orissa loi Dandakaranya. Te se jagat je bebak. Kintu in the meanwhile, ami je Arunachal Chakma idu lungi lungi, se credit iya se honna anye amare. Amare jidu SK idu anye de amare idu bori de. Hono government-o permission no ane idu amare. To prothom ek bhag mane already mane government-e facility ek bhag Bihar jebakkoi Bettiah Purnia district, aro ek bhag organize oyonne ami iya, sekkene Arunachal nang no elo, ami ole NEFA jebong. NEFA. Te NEFA eje olode ama batch-o, under leadership of Kantamani Katbari, Suromani Katbari. To divided, tahole henike guribo everything, te message peye de ki amar jidu SK, amar jekke political officer elo Arunachal, iya, NEFA-r, Uttungamani babu te. Te peye de hi 1.5 lakh Garo Chakma already mane rehabilitate guribo de, iya, no man's land jidu NEFA-t borebakkoi se scheme mane sorkare loye. Tumi jodi tara age jodi sume paro oide oi, tumi ani parocche oi Chakma unore, tahole tomare subida obo, tahole hingiri ebo. Sorkare do amare do iye nw, already Garo Chakma un boral dicche de via Meghalaya une oi, Assam une oi. Tarpor amare hi gollo te, ami ekkan train gelakke, first train under leadership of, iya, Mukul Dewan. Jiyan naki first gabucche gabucche bon jiyan na, siyan age duri jani je camp banebakkoi, umuk banebakkoi, Ledo mane camp banebakkoi, sidu tabongo. Ami olonge second batch, amar train-ot elakke olode, hi hoide, Upendra Lal Talukdar, Indramani Chakma, Indramani Daroga hobe de, ago Daroga, ene Daroga hole bej mone ai. Tarpor jiun naki ticketless, ticketless hole bekkun de mane dhora pocchon, jehetu senda icche guri amar jidu SK gocche de ticket no happe guri atto jon, 10 jon, dijon diyen ticket guri diye, uru guri diye, iye guri diye. Te sidikke gurinei amare te NEFA-t puri yegi. Amare Karimganj icche amare refugee hisabe, international refugee hisabe amare accept gocchon. Jawaharlal Nehru University tar ek prokar 7 din je ontosti guri amare habiyon Hindu Bangali une. Te se pore hoide amare ami first batch jehetu ami hono camp-ot no ami edi guri ei je. Te iyan jidu icche judi no odo, icche NEFA, ei NEFA rajyoan ami icche, ami Arunachal idu hobor no pelong. Se iyu Chakmar cooperation, hudu hudu Chakma bajiba, te already jaga thoye thoye, jaga jaga mane honi upojukto jaga, cultivable land, sidu jaga hudu bajiba, no man's land hudu age, jate idu local objection no oron ba sidikke dhoronor iye, mane sini already iye guriye, tar dijonor cooperation-e ami idu icche. Tarpor dangor oine oi, jidu SK Arunachalot dibar icche. First icche de 1968. Mui sekke class 4 pottum, sekke do dega guribar no elo. Se jehetu mui sigon elo. Ar second time icche amar ekkan Jinardhan Bhante ekkan iye icche de Miao ekkan iye oye de 1972. Te mor tar personally tar loi dega oye de mor de Moinama. Amar hakka Bhagya Babu gorot dega oye. Upendra Talukdar elo, Mrinal Kanti Babu elo, Jidu elo, ar mui elo. Ami horekkani hadon, jehetu tar ekkan Telescope potrika, that is my after graduation, mor dega oye tar se gorot Moinamar. Te jehetu tar Telescope potrikan bondo oi age, umuk age, ami siyan revive guribatte gurinei mor loi hudu alochona gocchon. Te almost ekkan ek prokar decision loi, hibabe ham guribong, hibabe no guribong. Se bishesh guri ekkan spokes iye ijebe dejot je mane ekka ottachar soler, genocide soler, omuk soler, Chakma unot proti, te idu ami India-t hi guri pari ami, se bepare alochona oye. Tarpor tar second time Delhi jega porashona gocchongoi. Ami olonge Arunachalottun first batch, Arunachalottun Delhi porashona gocchong ami sirjon. Se agedi hono Chakma Delhi porashona no goron. Ami jekke Delhi porashona goron, mui jekke 19, I think, 82 or 80, 80 or 81. Amar Jidu SK gelo te, te diye te attend guri te National Convention of Buddhist Conventions that was conducted by NC Parashar, Narayan Chand Parashar, MP from Himachal Pradesh. Te mui ta loge prai ek sapta khane elung, ta loge ami attend gocchi, ta loge ami iye gurine hi hobo, hi no hobo, drafting guri, omuk guri. Se bidire ami again the Bahujan Samaj Party founder Ghashiram loi milibar ami obosor sujog peye, onek mas mone roye, te ene that was more iye. Te se poredi in the meanwhile te jehetu bohut din oi diye amar dejot jekke Morarji Desai Janata government elo, sekke to jekke amar Sontu Babu dhora pocche, Bharotottun jade dhora pocche, sekke ekkan gap elo Bharat sorkar loi aro amar Shanti Bahini leadership loi ekkan gap oi jebo Janata Party Morarji Desai sorkare nei. Te sei khetre amare Utango, iya, Hakka, amare dijonore amare bari dido goi, minister gorot, MP gorot, te ami dijone jedong. Te more mana hotto, "Pritimoy, ikke guribe tui, te Utango babu tore bijor guribo, hi hoda hola goi? Tui honodin no hobe," se hoda, te olo bureaucrat, iya, te olo bureaucrat. Hoda motei no hobe, ami hi hoda hoye. Ei sini more monot pore, monot age ejo. Te ami Buddhapriya Maurya, je naki Indira Gandhi right hand lead gotto sida gori deklo nelo. Tarpore N C Parashar, je naki Buddhist Convention dakle je ekkan pressure create guri bitte guri ne sida gori deklo nelo. Ei se bepare mui hoi hono sujog peyong. Tarpore third time mui jekke Arunachalot general body meeting-ot jekke iye gollak, goda Arunachal Chakma-une miline public-e je amare S K Chakma, Sneha Kumar Chakma, anye idu baje bodi ote, muri bodi ote, phele ote te, tumi patta noi, tui more patilak Agartala, S K Chakma through oine te tui Delhi jebe de. Te mui sidi prai ek sapta riyongoi. Tar loi hoda hoye, umuk gocche, memorandum draft gocche, ekka, sorry, iye, this, ekka short guribatte request gurim. Mui sej gorongor. Next 5 minute-o bidire thumul heba tho iye gan speech an. Oh. 5 minutes. Sej gorongor, just sej gorongor, iya, tarpor iye, iye, aro sidu. Okay, okay. Okay. Accha, jao, thik age, mui je em, amar aro je next panelist agon, sidu jem jade aro tarar, S K Chakma, amar great tar, tatte tarar perspective aro hi age, different iye siyeni sunibar sebong akkor, te se poredi aro ri guri ami suru guribong, jigun je speaker un hoi jiyon tara sidu mui em. Te mui ikkunu olode Dangu Suhas Chakma saro sidu jem, Dangu Pritimoy Chakmare je question an pujor gocchong, ei siyano tara gorim hitte tuiyo closely S K Chakma loi ham goccho Delhi sidu, te tor ta proti ba tar hamor tor hi perspective age, ei siyan ami tottun sunibar sebong. Mui just briefly hom, se jinissan olode mui do sekke school-ot pottung. Te S K aju idu te bibhinno neta loi dega gottogi. Te se hisebe mor hinamai dega odo, not as an activist. Te jehetu aju dagi dung, te we became very close. Te still monot age ami Nangal Rayo sidu je mor colleague-kun elak, senior colleague-kun, te siyot thedogi. Te tar maddhomei amar porichoy idu je national neta-un elak. Te in fact mui e hodan hom, ami jekke 1989-ot Delhi Chakma Student Union baneye. Te Delhi Chakma Student Union baneye de olode first ami protest gojje de olode Longodu massacre-or biruddhe. Te Longodu massacre-or biruddhe protest guribatte jeinei je do, te amattun do hono satro nei, Buddho mondirot thedong 10-12 jon po. Te amare jidukkun hinamai protest guribatte diye ba honduk guri police-ottun permission lo pore, honduk guri gora pore, ami do Delhi honodin protest no gori. Boat club-ot sekke guri patto India Gate-ot. Te sini bekkani guri dede olode Kansiram jibe Bahujan Samaj Party form gojje, tara ek somare DS4 form gojjon, Dalit Shoshit Samaj Samiti, jibe BSP agedi political party be elo. Te jara Bharoto politics hobor po, tara hobor po, BSP do at some point of time bahut powerful political party elo. Uttar Pradeshot tara power dicchon, ekhono porjonto Dalittuno moddhe one of the main prominent figures. Te tar sobcheye boro je contribution an age, te se contribution an ami je jinissan hobor no pei, siyan olode Chakma jat ijebe idu jigun national political neta elak, te olode amar spokesperson, tar maddhome amar bekkunor porichiti. Te partition-or agedi jara Bharotot elak ba neta oyon, sigun do prai bekkun mori jeyondoi. Siguno idu olode te, he was very well known. Mane Sneha Kumar Chakma hole bekkune sini ta. Te hodokkani do hoi jeyondoi. Te mui just je jinissan hom, biggest contribution mane jiyen North East-or je indigenous tribes-un agon, icche Indigenous Peoples Day upolokke ami hoda hor. Se jinissan olode Bharotor je constitution draft oye, constitution jekke draft or Constituent Assembly, siyot tribal-uno ugure article-un frame guribatte ba bujibatte dibe subcommittee baneyon. Ikko subcommittee chairman olode Gopinath Bordoloi, siyen Assam related jiyeni eno. Ar ekko olode Thakkar Baba under-e subcommittee, je schedule tribe-uno ugure. Te sibe olode fully excluded area, jen Chittagong Hill Tracts elo, plus partially excluded area, jiyeni elo. Te sei Constituent Assembly je debate-tani oye, je fundamental rights chapter-ot tribal perspective-an anyon, siyan olode se dibe committee-tun ecchonde. Te at that point of time, 1947-ot, actually, Chakma-un bade onno hono tribe no elak. Te icche jodi ami constitution-ot sei di oi, tinan jinis sobcheye critical. Ekkan jinis olode fundamental rights-o chapter-o under-e amar je reservation-or question eje, equality question eje, access to public places, mane bekkani je jinissani age, jiyenittun ami power-ani derive guri. Siyeni olode actually ei je S K Ajudai tara jiyeni contribute gojjon 47-ot siyen. The second je jinissan elo, se jinissan olode fifth schedule ar sixth schedule. Te je subcommittee be age, te subcommittee be recommendation-or bhittite fifth schedule area-ani govern oye. Te siyen jehetu mainland India-t ami usually hobor no pei, ami bana sixth schedule-ani sini, je Gopinath Bordoloi. Te senotte Chakma-unor je ekkan contribution olo Bharotor schedule tribes-unor rights-ani protect guribatte. Irrespective of hinamai caste, creed ba ethnicity, te je jinissan gojje, se contribution actually judiyo amare onek jagat thatta goron ba amare vilify goron, identify goron, actually constitution jekke draft oye, sekkettun duri hinamai amar bhumika elo. Baki iyeni do hoi jeyonnoi je Meghalaya sristi goranor khetre bibhinno dhoronor political party, including TUJS sristi gorana, sei khetre te Meghalaya state create gorana union territory hisebe, te baki onnanno state ani. Te senotte hinamai ami icche je alochona dagi, se alochona danot je jinissan raga pore, siyan olode actually ama broader perspective. Jekke 47-ot S K Aju Indian flag-an tulle, sekke do hono bana Changma-unotte noi, bekkunotte, Hill Tracts-o manuchunotte. Ami bekkunore encompassing guri logi. Te se porediyo bekkani encompassing, even Arunachal Pradesh-ot do bana Chakma hoda noi, te Hajong-unore ami include gojji. Te amar je broader perspective elo, ekko community noi, moddedi na Bangladeshot Jummo concept loi gojjon. Te amar siyeni de je amar wider, hoi pari liberal perspective, se amolottun duri elo. Te senotte balokkani jinis hi hobo, ami hoi no pari, study no guri, ami document no guri, sini sene bade roi jiyegoi. Mui do just ekdin actually last point-ot jiyan hobar song, Sunday market-ot berebatte jiyong, Doriyaganj sidu, sidu puron boi pai. Te se boiyor moddhe ikko piyonge Tribal Commissions and Committees ikko boi bijibatte agon. Te hi hojone no hinodon, siyen purono boi paide ai second hand. Te mui Tribal Commissions and Committees degine degi, mui hini huna anjung, sosta ikko boi. Te siyen ani unai sangide ar ei je Fundamental Rights chapter-or je first committee elo, Constituent Assembly, independence-or poredi, sange siyot do hinamai S K Aju member age. Siyot do te mui hobor pelunge, o, Chakma-une je hinamai contribute gojjon Bharotor constitution draft gotte. Te siyen do hono sigon jinis noi, thik age, hoyto history bepar, ami successful oi no pari 1947-ot. Te senotte ami icche indi ole CC, undi ole Gigi, amar hujjer moddhe indi ole CC, Gigi. Te 47-ot jodi ami included oi oi, je constitution-an draft gotte somibatte, jiyen SK Aju elo. Te it basically shows, ami jodi se somoyot jodi Bharotot sumi pedong, if we are part of India, tar je dream-an elo, jiyenotte te fight gojje, amar history do completely alada oi jeyegoi do. Completely alada oi jeyegoi do. Te senotte icche je Indigenous Peoples Day hoda hor, te se point-o hom bi ai, mane je ami bana ama rights-otte ham no gori. Ami baki bek manujotteo ham gori. Te je somoyot internet no elo, je somoyot ami eke oporore hoi no pari, je somoyot amar perspective-ani narrow elo, te se somoyot do je SK Aju bekkune fight guriye, including Pakistanottun ni, Tripurattun te aro Pakistanottun je Bangalichun, te sigunore birod guribatte noi, tribal-unor identity ragibatte te je stood up gocche, siyen do hono easy jinis noi elo. Te senotte amatte te ekkan example age. Thank you. Thank you, Suhas sir. Je tui hole tar contribution, late SK Chakmar. Te siyen bana Changma-unotte noi. Beyond aro bagi je manuj agon, especially indigenous peoples, tribal-un jigun agon, te taratte-yo equally tara odhikarotte te lori jiye. Ikkunu next mui ama panelist-o sidu jebar akkor, ba next issue-an ikku jiyan tulibong, siyan olode ekka CHT bisoy loinei, hittei CHT issue-ane mane ama late SK Chakmar tar ekkan favorite iye elo, jiyanotte te fight gocche se somoyot 1947-ot. Te ei siyan arokka se ugure janibatte mui mor next panelist Dangu Sanchez Chakma sir-o sidu jem. Te olode Jummo rights activist. Te mui babonge te bej dole hobor pebo CHT bisoy loinei aro ama late SK Chakmar se ta perspective-an sunibong tattun. Te mo question-an olode Sanjoy sir-o sidu. CHT do movement solle balokkani bada eje. Te ami ekku hobor pei CHT currently PCJSS te claim gore tara movement saladon. Hintu whereas tara power-ot o agon last 28 years-ot. Te ei siye mane mui tottun janibar sem je movement ekku hitte CHT do olode ekkan survival-o question eje goi ama Changma-unotte. Te je ekku andolon salade je bada eje ba honna sal hitte ami do olonge bajibatte hamakkai andolon guri pebong. Te siye siyen tottun mui janibar sem, tor siyenor hi opinion age ba hi rai age ba siyen tui hingiri dego jai? E siyen amare ekka buji dile, buji dibar mui tottun hojoli ragang. Accha, thank you, Tejang. Ebong iyot jara uposthit agon, bekkun mottun senior hom mui. Jai hok, ebong Pritima dattun sunilong, tarpore Gautam dattun sunilong, aro dijon, Suhas babuttun sunilong, tarpore aro dijon bagi agon, tattuno sunibong bekkune, muiyo sunim. Te je hodani suna jiye, bishes guri amar mui hombe sopno drosta ba amar ei je jador ostittor tigi ragebar mul pot prodorshok hombe ai, sopno drosta ba pot prodorshok. Te sibe olode ami jei hodong sot Parbotto Chottogramo je itihasot je somosto manuchun elak, amar je raja elo ebong raja badeyo amar sidu je gonnomanno bektiborgo elak, se bekkunottun mui hombe je amar je SK Chakma ba Sneha Kumar Chakmai olode asol amar je Parbotto Chottogramor bana Changma noi, goda sidu je indigenous people un agi, tarar sopno drosta ba ostitto rokka guribar, amar matribhumi rokka guribar pot prodorshok. Siyan 1947 salot jettoman gurinei bastob elo, te je pottan degiye, sekke judi se pottan durine duri amar manuchchune oikkoboddo onei oi, kimba Bharotor je policy maker elak Jawaharlal Nehru hoite Sardar Vallabhbhai Patel soho onnanno je somosto netribrindo elo, tara idu judi ami dole dale lobby gurinei guri, orthat siyen judi adai guri pattong, Bharotor ongso amar Parbotto Chottogram guri pattong, tahole Suhas babu jedikke guri hoye, amar Changmaunor itihas hoi ba Parbotto Chottogram je onnanno jati sotta, indigenous people un ai, tarar itihasan alada odo. Orthat amar ostitto je bortomane humkir mugot pojje, siyan no olo. seddur porjonto pojai. Haje 1947 salot S K Chakma je pottan degei diye, sei hoite 2026 sal porjonto ami je onek bojor pot porikroma gorlong, sei pot porikromat onek andolon songram oi jiyegoi ba onek party jonmo oye. Jai hok na keno, tar je pottan, jiyen te degei jiye, jiyen te mone gocche sekke sotik, ekhono sotik. Mui mone gorong ekhono bastob, 2026 sale niyo. Ebong aro samnedi judi amar Parbotto Chottogramor Chakma hoi ba onnanno Tripura, Marma, onnanno aro je jati sotta agon, taralleyo bastob. Ebong amattun sei bastobotan durinei duri advance o puribo. Jai hok, S K Chakma te bana hono ama Changma-unollai ba Hill Tracts-ollai andolon gocche ta noi, ecche je Bharodor bibhinno jati sotta ebong onnanno bonchito, nipirito manuchchune jara hoda hoi no paron, taraloi andolon gocche, siyan sunilong, aro hoito aro agon amar senior iyot, tarattun aro sunibong. Te mui bishesh guri no hom, haron mui academically sidikken bhasai hoda no hom, jehetu mui student obosta hoite ekjon political activist. Tumi nichchoi sunno je Pahari Chhatro Porishod, ebong Pahari Chhatro Porishod ami gothon gojji, orthat muiyo ekjon elung gothon gorana sei iye. Ebong sei hoite Pahari Chhatro Porishodor netritte je andolon songram oye, andolon songram onei oye je ek porjaye Bangladesh sorkar totha antorjatik moholo idu Parbotto Chattogram somossyan ekkan rajnoitik somossa hisabe chinnito onei oye je sorkare alochona gotte baddo oye, sei alochona prokriyar maddhome ek somoy jeinei je chukti tumi ikkine hor, je 1997 salor 2 December je chukti, sei chuktiyo oye. Te sei por hoite dega gelo de je Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir netritte je chukti oye, tar age je andolon oye, er poredi aro notun party oye, ebong se notun partyr moddhe muiyo ekjon elung, jen United People Democratic Front, jodi hiyo honde, sei United People Democratic Front-oro ei hom mane founder-or moddhe muiyo ekjon, je sedokken obosta elung. Te bottomane obosso mui jehetu Switzerland-ot ecche icchung, onek din olungi, prai 23 bojor soler mor Switzerland-ot, mui ikkine ar hono party somare somporkito noi. Orthat sittune, othoba mui hono partyr biruddheyo noi. Mui ar hono iye noi. Mor obosthanottun bektigoto bhabe jototuku parong, ekhono mui active agong. Orthat ei je Parbotto Chattogram bishoye je somosto ei hodabatta sole, alochona sole, seminar sole ba andolon songram sole, sob bishoyot mui ekhono protyokko kimba porokko bhabe mui jorito agong ba jiddur parong amar jador muktir lai, amar Parbotto Chattogram je matribhumi, amar ancestral land, siyanore bajibatte ekhono active agong. Ar aja gorong, jodok din baji them, totodin porjonto jengiri parong mor bektigoto obosthanottun mui je ham guri jem. Te jai hok, icche ei S K babur hoda do mui history-t pujjong ba sunnong manjottun, ikke aro bastobei mane tar jara dekkon, mui je no degong, sorry, tarattun sunongor, ar tar konisto pobo do age, te do holo nicho ta pore te aro besi dikke ami tattun dole dale sunilung. Te mui ikke iyan ahoban janembe, amar Changmar moddhe contribution jattollai ebong antorjatik khetre hok, deshiyo khetre ba amar jador khetre bohu manuj, S K babu ekjon tar moddhe. Se tar somosamoyik ba arekku poroborti oleyo Ramendu Shekhar Dewan, siyan nichchoi bekkune je hobor potte, JSS-or mane mukhopattro ijebe mane idu England-otte muri jiyegoi. Teyo tar jibonot bulok suddo amittu jattollai ham guri jiye mane amar iyellai. Te mui talloi 1994 salot prothom dega oye Geneva-t, je Working Group on Indigenous People siyot jeinei je. Emon abeg lonei loi te hoda hoye. Node mui British Museum Library-t jeinei je study gotte gotte onek document peyong. Amar jador bepare onek document peyong, iye peyong. Mui siyeni judi bekkani collection guri ora ekko boiyot judi ligi jei parong, amar jatto poroborti generation jara ebak, tara siyeni penei pei utsahito obak. Se je somosto, tobe te huddur guri pacche mui hobor no pang, hoyto ba siyan te songroho, iya, collection gurinei guri boi akare prokash guribar moto ba sedokke guri jei no pare ba mui visible noi, guri pacche hina hobor no pang. Thik sidikken guri guri amar bohu jone gam pellon. Amar Parbotto Chottogramor ei je Changma ebong onnanno unor ebong ama matribhumi bishesh gurinei iye guri bicche. Te sidik guri bottomaneyo amar onek porichito bekti agon. Bekkune nichchoi hobor po, Doctor Amit Chakma ja hok, te Ontario Bissobidyaloyor president elo, bottomane New South Wales University Vice Chancellor, sidik guri guri onek bikkyato manuj agon. India-t agon, amar Bangladesh-ot agon, kimba onnanno dejot soriye sitiye onek kichu agon. Hintu sob kichu thana sotteyo, accha, amar jatto dhongso oi jalloi. Ami baje no pari. Ei obosthai solile, 1947 hoite 2026 sal porjonto je obosthai solle, ei obosthai solile ama jatto dhongso oi jebo, ami baji pattong na. Mor bektigoto dharona, amar jatto ostitto no thebo ar. Bishesh guri Hill Tracts-ot. Hoyto ba tumi Tripurat ago, Mizoramot ago, Arunachalot ago, Assamot ago, sidu as a Chakma ijebe, community ijebe bajibo, hintu amar as a jador ostitto bolte ami jiyan amar matribhumi, ancestral land, Parbotto Chattogram, siyanot jodi amar odhikar ninei ami baji no pari, mui mone gorim je jatto no baje, bicchinno bikkipto ba muo baji dikken guri bangi je jai, mane iye guri ora ote ek tukro, ote ek tukro, bibhinno bhabe tara soriye sitiye iye babanon doi, thik sidikken obo. Tobe as a jat, as a amar matribhumi lonei loi, siyan no thebo. Te se obosthat mui mone gorim, jao mui ekkere songkhep gorong. Mui icche jara India tumi ago bishesh gurinei, bishesh guri elder jara aro ago, tomar ekhon kichu contribution guribar somoy icche, mui mone gorong. 1947 salot je poristiti elo, sei poristiti eske Chakma te tar bhumika palon gocche, ta siyanot ta ami chiro kritoggo goda jatto thebo, oswikar gorana upai nei. 1971 salot je Bangladesh sadhinota juddho oye, sei somoyot kisuta gora jilun, judi sidikke dhoronor amar neta thedo, ba siyodo amar hiju guribe jedi. Te dega jiyede 2024 salo pore je Sheikh Hasinar poton oye, ekke bortomane India-t ageye, tar poroborti hoite icche porjonto Bangladeshot je poristiti soler, ei poristitit mui mone gorim je 1947, 1971, 2026 kimba 27 je samnedi sidikke dhoronor ekkan ekebare hubohu ek no oleyo sidikke dhoronor ekkan poristiti toiyar oye. Ei poristitit judi ami aro Bangladeshor jara agi tara, Bharodot jara agi tara ebong antorjatik bhabe jiun soriye sitiye agi, ami judi oikkoboddho onei, minimum oikkoboddho onei judi ami ham guri pari de oi, mui mone goronge ekhono porjonto amar hiju gorana sombhob. Te siyan bishesh guri Bharodot, Bharodot jehetu Okhondo Bharot policy age, Okhil Bharot policy age, se policy-r moddhe tara amare boreyon. Mui kisudin age hoyto se Okhil Bharot Mahasabhar ucchopodosto netribrindo loi hoda hoyong, te tarar olode Bharodot ei je Okhondo Bharot guribar tara je iccha age, se iccha ekhono roi jiyegoi, ebong se moddhe amiyo agi. Bortomane jidikke guri bekkune do hobor pabo, tar bekkune tulong je Beluchistan jidikke guri soler, Beluchistan-or pore je Kashmiror, Azad Kashmiror manuchchune je Bharode amare sohojogita gorok, sahajjo magodon, ei sidikken guri guri je mane poristiti toiyar oye. Pakistan ar Pakistan no thebo, Bangladesh to already jiyegoi, Beluchistan hoyto jebogoi, sidikke guri hoyto onnanno pattaniyo jebogoi. Te sei orthe Bangladesh-ano eki, jehetu Pakistanor ekkan iyettun jonmo oye Bangladesh-an, se loge elo, Bangladesh-ano sidikke obo. Karon Bangladeshot je Hindu-un agon, tara ekkine Musulman-uno somare jebhabe agon, thei no paribegar. Tara sen ole alada prodesh dabi gotton. Alada prodesh ole tara ek side obak. Te sei orthe amiyo Parbotto Chottogramor je manuchun agi, Musulmano loge thana sombhob noi ar. Mor je obhiggota mui siyonottun dhuri ja de icchung, se obhiggotar mule hotte Musulmano loge thenete bottoman ei je dharabo soler, se dharatto loge thenete amar jatto baji thedo noi, amar matribhumi ami arebong. Ses. Already do bohu ariye, ekkore puropuri arebong, no thebo ar. Te mui senolla bekkuno idu ekkana request gurim, onurod gurim, jara Bharodot bises guri ago, ebong onnanno jagado jara agi, bekkun ami milinei mili, ami aro ekbar se 47-or pot dhurine dhuri ami arekbar adi sei, minimum amar moddhe onokko thok, amar moddhe samajik dwondo ba bibhinno dhoronor, jen, gorot hujje thai ba amar moddhe je hujje sini bhuli jene je jattur bajibatte, amar matribhumi bajibatte ami arekbar chesta guri sei, bekkune milinei. Mui mone goronge hiju ham obo. Jehetu Bharodor bottoman policy maker-un ba jara Bharot saladon, tarar madat age. Okhondo Bharot ebong Parbotto Chottogramno age. Te jai hok, mui ei request-an gurim, bobissote amar aro uttorottor edik guri somporko briddhi obo, ebong jara ami, mui ikke se tomar elder no oleyo prai elder porjaye jelloi ami, kintu ara jara besi elder oiyo, mui aja gori Pritimoy da jemon age, tar pore Nilo Chandra da age iyot, ba aro Gautam da age, mui tara idu ahban janem be ai. Amar ei generation-no arekkena oikkoboddho onei ami ekkena Bharodor policy maker-o idu ekkena hidikken guri jebong no jebong siyeni hoyto ba policy te pare ba iye te pare, hintu ja puribo amattun. Se sara amar aro bikolpo pot nei ar. Iyan ai mui mone gorong, te mui se onurottan ragem, aro ekbar ami chesta guri sei. Ama jatto bajebatte matribhumiyan uddar guri. Bekkunore namaskar. Okay, thank you, Sanjay sir. Je tui to iyegan ragile hingiri tui CHT situation an aro late S K Chakmar se iyegan tui amare, ama viewers unore, sen tui jane dile. Ta tui je appeal goror mui aja ragem sen, bagi jigune agon, se responsibility tara sen babinei se suggestion ano ole mani paron. Te ikkunu ja hok mui next amar panelist, mui ta sidu jem, Nilendra sir sidu. Te Nilendra sir, te olode ikko avid observer, Changma society bo, Changma somajjo hunni jar, siyen te observe gorer. Te mo, te ami jiyen dekke, Changma je movement age, especially diyen critical movement, ekkan do CHT, te aro ekkan olode Arunachalot, je ami citizenship rights otte ba aro bagi basic facilities ani no pei, se movement an. Te ei siye mui tattun pujor gurim, mane tui hi babot ama jatto Changma Arunachal, especially Arunachal Changma unor bobisot, tar mane tui hi feel goro, hi observe goro, se hudu jar ba future an hi age? Te aro je CHT je group siduor issue an age ba group sun agon, te siyen noi amar Arunachalor Changma unor hono hi hobo role, se group unor hono hissu role age nai, ba tui siyen hondokke feel gorot ba hi tor siyor tor perspective age siyen mui tore request gorim siyen ama mujunge ragebatte. Mute agede, unmute guri hebede, to mic-ko. Ejo noi, unmute. Disconnect oye parapang ta, ta disconnect oye. Accha, ja hok, ikkunu ama Nilendra sir-e te disconnect oye, te ele tattun aro mui sen pujor gurim. Te mui ikkunu ama next panelist Victor Talukdar Chakma, te Mizoramottun ekko social activist, mui ta sidu jem. Tui balokkani issue ugure commentary tui goroj. Te jade Mizoraman CHT loi baja bacche border age. Te tui hi mone goroj je CHT-r je hono ekkan bajibatte survival-or ekkan question oye sidu Changmagunor ba Jummogunor. Te jade Mizoraman noi siyen CHT connected age. Te tui hi feel goroj CHT-r je group-sun agon, dolun agon, te ei siuno proti Mizoramot je manuchun agon, tarar ekkan, tara ugure hi perception age se CHT-r jigune andolon gotton ba group-sun agon, Mizoramot Changmaune hi babon, tarar perception hi, ei siyen mui tottun janibar sem, jade tui Mizoramottun ejo. Juju bekkunore. First of all, sorry, ekka iye de technical problem elo, senotte mui camera an shift guri peyong. Te first of all, umulli je mui hobatte jangor, ecche ama loge je ei panel ot present ago, dangu host olode amar Tejang Chakma, te aro dangu Gautam Chakma, dangu Suhas Chakma, dangu Pritimoy Chakma, dangu Sanjoy Chakma, aro dangu Nilendra Chakma, te judiyo ba ekkunu ama iyot nei, screen-ot nei. Bekkunore mui dhonyobad janang, tumi je more je ei opportunity an do. Umuli jennai hobatte jangor mui, technical difficulty te hoi no parong se hodagan. Sen olode mui mone gorong, dangu Sanjoy Chakma, Sanjoy Chakma mule hoyede mane te bile junior most obo. Mui mone gorong sen incorrect, mui jogottun bej junior o mui mone gorong. Te ecche je mui tomattun je dokkani suni pacchong, senotte mui mone gorong mui hub privileged. Motte iben bahut ekkan blessing bili mone gori mui, je tomattun edokkani mui hoda suni pacchong. And second most olode ecche, jehetu ecche olode ami ei program an host guritte, International Indigenous Peoples Day aro jen nahi 8 August Sunday, aro se loge amar je legendary leader Sneha Kumar Chakma, tar je hi contribution elo ama Chakmatte ebong bas ama bana jama Chakmatte noi, ebong goda indigenous community gun jidukkun agon, sigunotte. Sen commemorate guribatte mui mane ecche mone gorong ama program an bari appropriate, hitte hole magel, umile nahi jedokkani suni gelongoi, ta contribution hi hi elo. Mane amar prothom olode te hina hoide jokkene partition oye, se partition-or somoyot te hingurinei ama Changma jattore ebong Chittagong Hill Tracts-an partition-or somoyot hingurinei Pakistan-o under-e no purinei no puri India bidire somibatte te hingurinei nahi ekkan campaign saleye. Sen bohut hi mane sokkene somoyot sele magel far ahead, mane vision elo hinette te dekki, je mane ama Changmagune ekkan Pakistanot pole magel hi obo ebong Indiat pole magel hi difference obo, te sekkene buji pacche 1947-ot jokken nahi India gan ekkan division obatte jar, se somoyot te je campaign gocche ebong te already no thai te ebong jene je top leadership jigun nahi elak, Bengal hinang hoide commission-ot hinang hoide elo, jidukkun leader elak, te aro jidukkun nahi Congress-o leader elak sokkene, tara idu jene je te ama point of view bo te present gocche goi je ami jehetu Buddhist ebong ami je non-Islamic, non-Muslim jidukkun ami community agi, amattun Bangladesh, mane Pakistan-or bidire no puri, no puri, India bidire hitte somanar dorkar, sen bekkani te gocche goi, ebong although fully te ta vision an jodi successful no ole magelo, ar je campaign an elo, senor contribution amar jidukkun nahi ami Changma jat bhei agon, tarar life-ot ami bekkune onubhob guri pari. Te mui mone gorong senotte ecche dinno, jitte nahi ami Indigenous Peoples-unor din, International Indigenous Peoples Day mane every year 8 August, senotte mui mone gorong ei dinno amatte bohut important ebong enikke program amattun bojor baine gorana dorkar. Te judiyo ba bagi panelist-un mottun bej senior ebong tarar perspective tara hoi jeyon doi, ebong hoyekjon do bohut lucky elak, jehetu Dangu Gautam Chakma te hoi jeyegoi, te do nije tar hinang hoide puo ebong te do tar life-an hobor pai, bottoman struggle face gocche ebong te first hand experience gocche. Te mui mone goronge ikko neta ole magel, gai gai hono ikko neta oi no pare, ta loge ta family boyo senor bohut contribution thai. Te mui judiyo ba bagigune, Pritimoy, Dangu Pritimoy babuyo hoi jeyegoi, te aro Dangu Suhas babuyo hoi jeyegoi, tara hi hi experience elo. Judiyo ba, hinang hoide mui senikke ekkan privilege no pang, Dangu Sneha Kumar babu loge interaction obatte, hintu mui tar ekko boi pocchong, tar do noi, ta bishoye ekko boi, jibe nahi tar pobo likki, D K Chakma, The Partition and the Chakmas. Se boibo mui bohut agedi pocchong. Te mui sot dekkonge je mane te hingiri hingirinei mane struggle gocche from childhood, te hingirinei mane freedom struggle-ot elo. Iyen ami hobor pedi sen ole 1947-ot jokke partition an obatte jar se no bishoye hobor pedi. Hintu tar childhood-ottun dhuri tar brilliance mane sigunottun dhurinei te ekkan mane prodigy elo. Mane tar talented eto elo, te freedom struggle-ot o jorito onei elo. Te se poredi jokkene main time-an ecche, 1947-ot, jokkene te hobor peye mane tar monot ecche ekkan doubt, nabile Changma uno area gan, Chittagong Hill Tracts an Indiat no puri, no puri, iyede Pakistanot jei pare. Te siyen te highlight gocche goi. Te sokkene te bor bor jidukkun nahi leaders elak, Jawaharlal Nehru elo, Sardar Patel elo, ebong Maulana Abul Kalam elo, sokkene Abul Azad hinadi elo, sokkene. Te siguno idu jene je te top leadership idu jene je ama issue gun highlight gocche goi. Ebong ami jennai begottun bej hobor pei sen olode 15th August te iyede Chittagong Hill Tracts-ot Rangamatit hinade Indian National Flag an pojjonto hoist gocche. Te mone hocche de, te jehetu gome dale represent gocche goi leadership uno idu jene je ebong ta hodagan sunyon obol, te Changma uno jagagan ba Chittagong Hill Tracts an jehetu non-Muslim area, 97% non-Muslim, nischoi Indiat poribo gurinei te definite gurinei elo. Hintu due to some mane blunder, historic ekkan nade blunder oi jiyegoi, ama Chittagong Hill Tracts area gan Indiat no pore. Sena porediyo te ta struggle jari rageye, te bagi do hoi jeyon doi amar Dangu Pritimoy Chakma hoi jeyegoi, Dangu Subhas Babu hoi jeyegoi, te se porediyo hingiri hingiri nei, mane Changmagunor ebong indigenous community-gunor balidottei te hi hi ham guri jeyegoi. Not only mane politically but constitutional, mane constitutionally-o fight gocche te. Te ebong jidukkun nahi mane Changma leader agon, mui mone no gorong onyo hono Changma leader-or sinikke contribution elo bilinei, jettoman nahi tar elo, jehetu Constituent Assembly-t jokkon nahi constitution-o draft gora oye, sokkaneyo te sot member elo. Te senotte amattun do honodin puri pelana usit noi ta contribution hi. Te senotte mui mone goronge ecche dinno very rightly so, hitte hoile indigenous olode indigenous people's right, jehetu ami program an guri telde Indigenous Peoples Day, International Peoples Day hinette. Senor mul uddesho an olode indigenous people mane olode matribhumi loi jorito. Senotte mui mone goronge te ikko unique amar leader elo, je nahi te matribhumitte tar jibonanor bohut hinangade te contribution gocche ebong lifelong te hinangade matribhumi anotte te fight gocche. Senotte rightly said, mane ta contribution ano puri pelibatte noi. Te jen nahi umile Tejang Babu more proshno gocche, je mane ikkunu Chittagong Hill Tracts-ot jen nahi amar matribhumi Changma unotte, senot je hono group group onei oi age, sen ikku mui address guribatte jem. Mor point of view, mor perspective an ono bana mor nijor perspective noi, even mui amar Mizoramot hi babon se bishoye mui mane express guribatte sem mor point of view bo. Sen olode, judiyo ba ami Mizoramot agi, ami bekkune hoide Chakma District Council ole ekko sigon madi dola, jot nahi amar autonomy age. Ami fortunate Mizoram hulle one je amattun se odhikaran age self governance ottei. Te hintu ami bekkuno monot agede olode amar ajol manuchun agonde olode dejot, Chittagong Hill Tracts-ot. Jehetu besirbhag manuj amar sidu agon, Changmagun ebong Jummogun jidukkun agon sidu. Te amar nichchoi ekkan than thai, CHT-t hi or, hi no or se bepare. Te bishesh gurinei se bishoye jehetu question an hoyede ole dibe mane jidukkun nahi groups agon sidu se bishoye. Te amar Mizoramot jen nahi point of view sen olode jehetu judo judo political group ole magelu, sigun je bekkun ama Changma jat bei. Senotte ami do bekkunore help guribatte sei. Ei group-oyo noi, o group-oyo noi. Karon ami sedi ole egotagan. Dile mane jedokkon song ami ama Chakma jatto bekkun egota no obong, sedokkon song ano ami unnoti guri no paribong. Te senotte mui mone goronge, although judo judo sidu CHT bidire tarar moddhe differences thele magelo, ami always sedi olode je hono group ok, ami do always help guribatte ready agi, help guri guri ejir. Kintu ekkan guri bishesh gurinei amar concern olode Mizoram pokkedi recently, agedi hoda hon no pem mui, recently bohut besi mane dega jai de je illegal ba mane hi hobo sini, smuggling hoi jebo nahi, hi hobo sini, jennai arms smuggling oi ebong na de drug smuggling oi igilli dega jai. Jehetu Mizoram moi Bangladesh an olode ekkore bordering area, senotte ikkunu jehetu sini dora pore, specially je group-o age PCGSS, se group-or mane arms iye dora pore, smuggling ba drug smuggling otte dora pore, senitte ami ekka concern. Jehetu amar Mizoramot do ekkan amattun ekkan positive image ninei sola pore, senotte sinikke judi PCGSS or judi hono iye dora pore de oi, illegal activities judi dora pore de, ama ugure yo sinikke ekkan political image-o amar harap oi, social image-o harap oi. Mui sen mone gorong, hintu overall ama Mizoramot ami sedi je hono group ok, song song Chakma jat bei, senotte ami bekkune egota ona dorkar. Te ami jedokkon song CHT jedokkon song egota no obo, ami do mane amar main land olode sen, de CHT olode amar main mul jagagan, motherland, jehetu indigenous oide olode ekkan jaga loi related. Hono ikko manuj indigenous no obo, te jodi ta jagagan jodi than no thaide oi, ta mul jagagan jodi than no thaide oi, se indigenous no obo. Senotte mui mone goronge ecche dinno, in the interest of time, tele mal program an bahut lamba oi jalloi. Mui mone gorim bi, first of all olode indigenous, ami indigenous, te ebong amattun egota thana dorkar, te ama jonmo mane jennai matribhumi, se no ugure amattun egota oni oi ham gorana dorkar. Mui sen hom bi ai. Dhonyobad. Thank you, Victor Babu, tui je dol hoda ragiyocchi. Te ikkunu jade Nilendra sir ejo te disconnected age, te mui ikkunu aro nuo guri Professor Gautam sir-o sidu jem. Hitte umule te ta hodan aro hissu hobar elo, siyot incomplete roi jiye. Ei siyen mui request gorim sir-ore te siyen ikkunu continue guribatte. Ha, actually mui hi hobar siyong, ikkunu do program lamba oi jiyegoi. Te manuchchune ekkana iye gurinei suni no, mane dojjo an no thebo. In maximum 5 minutes. Ha, 5 minutes. Esi te hote, mui iyot sej guri dim, bana tar je ekkan oi, te do iye guri ji, hono organization guri ji, jemon Buddhist Minorities Protection Committee, jibe Humanity Protection Forum o agendi elo. Te bibhinno karone siyan change gora oye. Siyot ekkan te iye rage ji, appeal rage ji. Ei se appeal an ekka guri pori sunem, te mui jiyan hom, ei appeal an jate ekkan inspiration oi darai, bana ta somporke chorcha gorlong, sittun bej aro dangor iye olode, sittun jate ami inspiration pei. Te ekko farmer o po elo, te ami hijeni hoi sidikke family tun jehetu edikke ekko leader udi pare. Sale amattun onek family agon, mane onek iye agon, young po. Tarattun udibar mane osubida obo biline mui mone nw gorong. Siyan judi oi, mane oide oi, sale mane future, ama Changma jador future an arekka gom obo mor mone oi diye. Te ei pledge an nw sune mui, te ek dibe line. Te siyot hoyede, "Your very entity as a human race is at stake. Be united, be decided, be steady in your struggle for existence. Be sober in steering your lifeboat. Let leaders and countries fall and rise over your issues, but never fall back from your rank. Help yourselves and everybody will help you." Isiyan hoine hoi, mui iyot sej gorong. Okay, thank you, Gautam sir. Te ikkunu mui aro je jade bohut lamba oi je ama show bo, te mui ikkunu aro bagi je amar speaker un agon, panelist un, mui request gurim tara concluding remarks ani dibatte. Te ikkunu mui next jem Dangu Pritimoy Chakma sir o sidu, umule tareyo mane mui incomplete elo ta siyen. Te mui siyen ekku request gurim aro hobatte, se loge aro concluding remarks thele siyen o hoi paribe. Accha, mui just ekkan aro mui amar Gautam Babu tar nijor swaputro je hoye Meghalaya creation, creation of Meghalaya, amar Chakmar jador baire SK Jidur je bhumika elo, icche Meghalaya create no olun, icche jodi Jidu SK Chakma jodi no odo. All Party Hill Leaders Conference jekke 1960 je Assam government-e official language Assamese guribatte impose guribatte siye. Siyon naki sorsar vocal birodhita gocchon all tribal leaders-une. Icche jedikke guri te je ragiye mane conference-ot, te more se hodani hoye to te more SK Jidu. Ami to jekke travel guri, sini hoi hoi jai. Te more emon somoy iyeni motte hoye hodani hongotte mui. Te se poredi te fiery speech dinedi Indramani Chakma, tar poredi te udi ade, te hoye mane, tar poredi tar immense contribution to the creation of Meghalaya. Mui senette he remain an unsung hero. Icche Williamson Chakma, father of the, mane, Meghalaya, banei toyon, founder Meghalaya. Icche kintu SK Jidu, tar je contribution, ei je tribal-or iye, ekko freedom fighter elo, Chakma jatitte ham guri gelo, se bara tribal-otte bek, tribal-otte ham guri gelo. Te hono jone tare idot no tulile. Te iyene ekkan amar unfortunate, durbhagyo amar Chakma hobalot. Mui bas ittur ekka add guri gare, mo sej guri gom. Thank you. Thank you, Pritimoy sir. Te ikkunu mui jem Dangu Suhas Chakma sir o sidu, teyo to concluding remarks hojoli gurim senot. Discuss gorlong. Te mui mainly Pritimoy sir-e jiyen hoye siyottun pick up gurim. First message-an olode te non indigenous person uni hoyo Meghalaya-tte stand up gojje. Te emon stand up gojje, tare birodhita gurineyo te stand up gojje. Te it basically means amattun icche je jinissan monot raga poribo, siyan olode principle lonei loi, odhikaror principle lonei loi, harottun compromise gorana uchit noi. Te je fight-tan gojje, siyan hono easy fight noi. Hono public organization te form no gore, jiyot manjottun te ei sanda tulle. Te sorkari sagori no gore. Se somoyot most qualified manuj, oneke hodak most qualified chief minister ona uchit elo Tripurat. Te jehetu minority, te se opportunity an no pai. Te all along, te gai gai fight gurije. Kintu te jekke fight gurije, siyot tar je sarothi une lak, tara hintu tare no saron. Te indi jekke ecche, tar sobcheye closest sarothi olode Indramani Chakma, ami Indramani Daroga ijebe sini, poredi ijebe tar nijer biye oye. Te Upendra Lal Chakma elo, Moinamat siyot elo, te Bhagya Chandra Chakma elo, Mrinal Kanti Aju elo, te Srotaranjan Khisa jidu. Tara sob somoi ta loge elo. Te siyene ekkan je message an convey gore, siyan olode fight gotte asole leadership dede, hoyekko manuj jodi principle stand loi jodi tigi thande oi ba dare thande oi, manjor odhikarotte contribute guri pare. Te tumi sinte guri so, se somoyot ami icche je issue an alochona guri, siyot ami je jinissan hoi pari, siyan olode onno bohut manuj elak, hoito sagorit sommon, gome dale heyon, successful elak, ami jiyanore material terms e successful elak. Hintu ami siguno ugure hoda no hor. Icche te mara janar almost 40 bojor poredi we are still discussing. Te senotte hi mean gore? Se jinissan jiyan mean gore siyan olode commitment. Te ami jodi amar rights otte fight guri di oi, jidi no jidi se jinissan, te je SK Ajur je contribution age, te siyan olode mane compromise no goran. Rights otte. Te do almost jonmo hoite mrittu song ham guri jeye. Te se uncompromising je attitude tan elo, approach an elo, hissu hinamoi te mean no goribo. Siyan je bottoman projonmor neta agon, siyan Parbotto Chottogramot odok, Arunachalot odok, Tripurat odok, ami jidi thedong sar, se jinissan hinamoi proyojon age. Te last point hocche, hodan hom siyanot. Teyo hono ta amolot ami icche judiyo gun gan ger, se manuchun nei. Tareyo hono just ta hamanotte passion, mane manjo rights otte te fight guribo. Siyanotte hono, te hono hom lanchona, banchona face no gore. And unprovoked, hono karon sara, hono justification sara, just possibly te ekka brilliant elo, bagi unottun perspective pan dangor elo, te se jinissan. Te senotte ikke generation-ot pon jara agon, etton tarar se jinissan monot ragana uchit je compromise gorle manye hono monot no raga. Manuchchune monot raganne tor contribution an jodi uncompromised oi di. Ebong siyan ham gotte tumi sinte guri so, te jiyot jedo sar, jehetu te ekko particular point of view tuli dhore, ebong siyan noi te compromise no gore, karon siyan right jinis. Ultimately Meghalaya je full statehood peye. Te oneke tara se jinissan jara compromise guribar san, tai do te acceptable noi. Te se uncompromising attitude tanoi do ses porjonto te hono political space no paide. Unle je hodan hoye, bile te Meghalaya history-t lega nei, in history-t lega nei. Siyanor main karon olode, te compromise no gore se point of time. Te se amattun se jinissan monot raga poribo. Lastly, ei je situation an gori uder, se situation an mui je jinissan mone gorong, se jinissan olode very clear. Parbotto Chottogramor situation, Bangladeshor situation olode evolving. Sanjay siyen clear guri diye. Mui je jinissan hobar sem, se jinissan olode Parbotto Chottogramot plus Bangladeshot ekkan change ebo. Se change an olode obodharito, se conflict an obodharito. Karonan olode Bangladeshot jidikke guri Hasinar ekonayekotto ekdoliyo sason manuchchune accept no goron, sidikke gurinei BNP ar Jamati Islamir ekdoliyo sason accept no guribak. Karon Awami League as a political party se space-an pade baddo. Karon tara 30%, 40%, 50% population oi paron. Tarai sadinota ai. Te ekko sadinota anye manuj, ekko group, tara je extinct oi jebakkoi, siyan impossible. Te Bangladeshot se hinamai revolution-an ebo, se change-an ebo, hondokke guri ebo, ami hoyto se jinissan guri nw pari. Te se change-an edo gele, se change-an hono mane Bangladeshot nw ebo. Se change-an Parbotto Chottogramot o ebo. Te mui je jinissani lokko gorong social media-r bibhinno jagat, ekkan Parbotto Chottogramo ugure hoda hole ki, manuchchune emon bhabe brutally attack goron di, ebong mitte prochar goron di, siyeni do mo dokke manjotte, sorry to say, obhodro guri hona uchit noi. Mui do siyeni puno do no pujong. Ne siyen Sontu Larma hok, Sontu Larma suedi hugurune hodok, bagiyune hodok, mui siyeni care no gorong. Kintu mui ei jinissan hong, change ebo. Ebong sei change-an Sontu Larma seleyo ebo, Sontu Larma no seleyo ebo. Se change-an onno regional political party-une seleyo ebo, no seleyo ebo. Ikke je jinissan proyojon oye, se jinissan olode how do we address it? Te mui mone goronge siyen hi hobo, jedikke guri edo sir, it has to come. Siyenor hono bikolpo nei de, hono inability nei de. Jodi inability thai de oi, sale amar do sekke Islamic Republic of Bangladesh oi jebo goi. Awami League ar hono din ei nw paribo. Te sei situation-an ami jodi politically read guri pari de oi, mor bekkuno idu ekkan hinamai appeal. Siyan Sontu group ok, UPDF ok, ba Sanskar ok, KNF ok, baki jigun agon, tara idu mor ekkan request olode, at least je change ani or, se change ani poro. Huo bengune no thakko. Huo bengune ote do amare aju Sneha Kumar Chakma pittimi idiyo lugi dino alun doi. Ar onno jaga do Bharotor moddhe dej bhagor lokke tuli no alun. Je hodan hinamai Gautam Babu hoye, ei je memorandum icche, mui nanga title lo huri fele ode 1980. Se memorandum odo hinamai SK Aju lekhe de je ethnic genocide hondokke guri age. Mottun emon mone age, jibe actually goda Parbotto Chattogram ugure international community ru change oye. Te senotte huo begune otene de iye lab nei. Thik age, hoito facts and circumstances dikke ek dagi manye unity oppose gotton, ek dagi manye hesitant, Parbotto Chottogramot hondokke guri direction jebong, ami hi andolon guri paribong, no paribong, ei, iye, Bangladeshot je Bangalun agon, tarar hi opinion, international community hi opinion. Mui just last point share gomme olode, se jinissani olode beyond our control. Ami decide guri no pari. Parbotto Chottogramot andolon obo, no obo, andolonot bada dibo, no dibo, siyan hono Sontu Larma decide guri no pari. Se bagi onno onno group-une hono decide guri no pari. Bangladesh government-e hono decide guri no pari. Sorry, se jinissan beyond Bangladesh government, beyond the groups in CHT, te senotte hotte somoy ebo, ebong tumi degiba. Se jinissan olode je inevitability je Bangladeshot ekkan dramatic change ebo, either democratic space Awami League ebo, nohole BNP overthrow obo. Te sei je last opportunity an age, ami jodi siyot jodi, if we know what is coming, bana hin ba nijor goddiyan no sine, ba nijor dollo no sine, ami jodi greater interest e sei di oi, amattun bekkunottun se sujokkan hinamoi lo puribo. Te se sujokkan bile mui obstacle gurim. Okay, hoito jekkon no lage sedokkon porjonto obstacle create guri pari. Jekke lage tui hono se obstacle create guri patte na. Iyot bekkunor monot ragar ona uchit. Se jinissan olode hono ekko dol, hono ekko neta indispensable no obo jodi siyot process suru oi diye. Siyen je hono dol odak sak, je hono party odak sak. Te ei je basic premise an ago, se jinissan manuchchunottun bujana uchit. Ebong ei muhurte je jinis clear oye, siyan olode very clear. Siyan olode Hasina dejot firibo. Te 1 tarik July o agedi jekke Tariq jiye China tun pijje sekke announce gocche. Te 2 din agedi te idu press conference gocche. te jebo. It means, te jekke press conference gurinei guri, te declare guri jebo, te jebo. Ar te jodi no jai de, ta party sej, tarar ideology sej. Te hono ena bade sigon guro dokke guri, ama dokke guri declare no gorelli. Bili icche santi chukti gollong, ami maramari no guribong, hille hinamai guribong. Siyen hoyto tumi jara Uma Bengo dokke guri ago, toma moddhe guri ago, tumi se jinissan buji no paror, karon tumi je jinissan sinte goror, siyen olode bana nijor party, nijor area, nijor dol, at best CHT, ba sittun ekka bej ole, India Bangladesh border. Siyene hono politics decide no guribo, decide, hinamai hi hobo, guribo de olode boro boro porashoktiyenir interest. Te boro boro porashoktiyenir interest hi oi, tara siyot, mane intervene hinamai guriba. Te mui mone gorong je je hodo sat, ama manuchun sadok no sadok, tara ekkan united platform-ot ebebak. Circumstances-e baddo guribo. Jiune oppose gotton sigune guri pebak. Ar jodi se situation-an no ejede oi, sale mui iyen hom, nischit guri hom, amar jibon dosha, amar jibon kalor moddhe Parbotto Chottogramo manuchun dongso oi jebak. Te either this time or never. Te ami, haron ami already below 50%, either this time or no, never. Te senotte jara leadership-ot ago, mo hodani korkos guri hongor, tumi sindi no liyo. Think about it. Siyen bek dolor netaun, bek dolor manuchunor sinta gorana uchit age. Ebong ekkan monot ragiyo, se jinissan olode iyen do hono bana odhikaror dhondo noi, iyen hono equality-r dhondo noi. Iyen do ekkan ethnicity age. CRA-anot lega age. Te CRA-anot lega thele icche jodi ikko group, for example, United People's Democratic Front, Democratic jibe age, Shyamal Bikash Chakma. Te jana poredi mui jodi Bangladesh Army ong, mui jodi Bangal onge oi, Muslim sidu oi, mui tomare bicchot jem bujo. Mui tomare bicchot no jem. All of you, each of you, jigune ikke hinamai operate goror, sidire unnoi. Tumi homole tomare hokke hi goron, tumi hobor peda noi. Karon ethnicity an age do, tumi bekkune hobor pedo. Te siyen do aro mottun hono poribo. Te senotte somoy icche, mane united obar, je picchedi jiyeni age, siyeni hinamai puri felene initiative pan lona, ar se initiative pan jodi forcibly manye goronde oi, sekket kintu tumi pochondo no guriba. Karon hono ekkan jinis forcibly gorle, siyanor consequence an bari severe oi. Te siyot hono bekti, hono neta, hono dol important noi. Karon mui jodi Bharot ongi oi, mor interest an goda puro dejchanot hi, siyan olode important. Siyot hono ekko political party noi, ekko iye noi. Te siyan bana ekmatro hoyto fill up guri pare Awami League. Te siyot jodi American interest odi oi, siyan jodi China interest odi oi, siyot hi sigon sigon dol bile ete iyot interest guribo, ute interest guribo ni noi. Interest siyan matter no guribakke. Karon tara jekke jebak, puro dejchanotte obode. Te senotte hinamai unite ona proyojon age, mono bidire lona uchit age, je unite o poribo. Patience, hoyto hinamai, ami mui always je jinis ano, patience, thik age, jehetu amonor control-or baire noi, go hinamai less than hinamai million people ba little over million people, 18 koti manye moddhe. Te amar hokke opportunity, amar opportunity olode manye jekke hinamai guribak, amattun do nije nije guribar sei sujokkan nei. Te siyan honi hoi, hombi ai. Unite o pebade, se jinissan tumi monot ragiyo. Tumi mone hole pochondo goro, pochondo no goro, oi pebade. Ebong siyan oi possibly best way, ebong siyan sara hono upai nei. Te siyan hombi ai mor last je concluding comment an age. Thank you, Dangu Suhas sir-ore, je hoda ragilogi. Te ikkunu mui jem amar next panelist Sanjay sir-o sidu, tar closing remarks lobatte ecche discussion anot. Sanjay sir. Accha, dhonnobad aro Tejang, ebong bekkunore arekbar nomoskar. Te bekkani do hodani sunilong, bishesh guri jiyan aro ekkan besi sunilong ebong humiliating hombi, embarrass. Ei je SK Chakma te onek kichu gurije, bana 1947 salot 15 August Ramatte DC office-ot potaka urinei Bharoto ei jukto obatte Parbotto Chottogramore se andolonan no gore, se badeyo te sidu ei India je Meghalaya hoi ba onnanno bibhinno je Nepal se jaganit te ham guri diye, tar bohu obodan age. Se obodan thana sotteo je tar prappo, jiyan ami hoi, bile otare father of nation, otare father of umuk ba ote umuk contribution, sidikke guri hiyo sigar no goron, no gotton. Te ekkan hoda agede bo, ami jiyan hoi bekkune do hobor pei je bidejot gele raja jibeyo beti, rajaboyo bhikkhu. Tar mane amar jotodin na porjonto matribhumi ebong ostitto rokkar moto ekkan obosta toiri no obo, sedokkon porjonto amar ei je contribution aro onekei rageyon. Bottoman projonmoyo onekei onek contribution ragadon. Bana ei rajniti khetre no oleyo, bigyano khetre ba onnanno bibhinno jen icche ikkine bottomane ei je Tufan Arvind name je Geneva-t goda lego parot mane tar chitro prodorshoni soler. Ikko young po, olpo boyocche po. Te sidikken jaga ei je goda iyun te sara pittimittun je sera silpiune Geneva lego parot mane iye goron, prodorshoni goron, ei chitrokormo. Se jagat je mane sikke young po mane stan piye mane iye hoide manye sadon hajar hajar manye je mane edikken. Edikken amar bohu protibhaban manuj agon, bobissote hoyto thebak. Hintu amar ei je matribhumi, je ancestral land ami jiyanore hoi, siyan ami jodi rokka gori no pari, amar jatto jodi as a jat ostitto rokka gori no pari, hono hissu sini thedo noi, kalokrome bilupto oi jebo. Ebong ami je kormani guri, SK Babu soho onnanno je somosto ani, hono jone nang hini dang noi. Iyen ekkan Changma hoda honde bo, hara iye, jade jatto ai siyen ekkana bile hodale samne tana pijedi tana. Tar mane ama jatto baji thele, Parbotto Chattograman jodi ami amar matribhumi ijebe jodi rokka guri pari, tahole SK Babu ebong aro onnanno je somosto manuchun Parbotto Chattogram aro oneke agon, bile MN Larma hoite suru guri aro bottomane neta agon ebong bobissote obak. Tara namani udiye. Jodi ami rai no pari de oi, bek bilin oi jebo. Te haje mui bej hiju hoda no hone, bekkune bekkani hobor pei. Ei je Suhas Babu holo ekkan crucial moment icche, ekkan situation toyar oye, muiyo puyom siyan, ebong muiyo degongor bastobe. 47, 71 dokken aro ekkan mane poristiti toyar o. Ebong sei moddhe Bharotor je netribrindo ebong tara je policy maker, tara je okhondo Bharotor je ekkan policy loi advance odon, ei somare jodi ami hap kabe pari di oi, iyot Parbotto Chottogramot je maramari gotton, je UPDF onno onno, se somosto ini bad dinei di ami okkoboddo minimum hoito 100% o no paribong, jototuku sombhob, jetukku pari, okkoboddo onei jodi ami sei policy dikkine ham guri pari di oi, hap kabe pari di oi, tara jodi convince guri pari di oi, mor mone hoide je 47, 71 salo dokke poristiti ekkan ejer, siyanot ami hijuta pebong. Ar jodi hono hissu no pede oi, amar sob contribution jei guri na heno, bek sej oi jebo. Te mui aro ekbar ageyo hoyong, mui aro ekbar ei sidu jara ago, jara amar elder ba bekkune hobor pei ami, ami okkoboddo onei sorboses jara political leader maramari gotton, tara no ele do amattun bani anibar hono obosta nei, tara no eleyo no ettok, ami jara agi, ami se gondibottun jara baire ecche, ami aro ekbar chesta guri, okkoboddo onei, siyan hoyto ba ikke iyot hor, ami hoyto gosito bhabe no oleyo ami bojine boi dole dale iye gurinei guri ami aro ekbar chesta guri, mor mone oi je hijuta ham guri paribong, hijuta ham obo. Te ja hok, sorboses mui ei alochonabottun se ahobanan janei janei bekkune idu ami aro dega obo, amar ei je icche alochona gorlong, bekkune ekkan mot binimoy olo, siyan continue thebo ebong ses porjonto ami ekkan ham guriyo ar matribhumi ostitto rokka guribar moto ekkan obosthanot lumibongoi. Te sekkete amar ei je SK je Chakma je obodan raiye, tar obodan fully bastobayito obo, der por hobor pebakke ami sekke sommanan di paribonge ai. Jehetu onno jone no dedon, ami ama jador manuj ami nijerai di paribong. Te je haman gocche, sei ahobanan janei mui bekkunore abar namaskar janangor, bekkunore shubhechcha. Dhonnobad Sanjay sir, je to closing remarks an dole guri ragi hocche, je hodani hole tuli hocche. Te ikkunu finally mui amar next panelist Victor Babu sidu jem. Victor Babu, tor closing remark. Oi, dhonnobad. Bekkune do hoi gelakkoi, te nischoi je nahi appeal, sen olode always appeal en olode amar ekota anotte. Te neta do ei ejebakkoi, kintu jatto baji thana dorkar. Je jinissen umile Dangu Gautam Chakmaye hoi jeyegoi, je nahi ekkan appeal ligi jeyegoi Dangu Sneha Kumar Chakma, ar iye message an ligi jeye, senor last ending line olakke, neta ebak jebakkoi, generation ebo jebogoi, hintu je nahi amar jattor mane manan hom no odo. Te sen onyo leader-e hoi jeyon doi, mane onyo political iye commentary do hoi jeyon doi, neta do ebak jebak, sorkar ebo jebo, hintu dejchan baji tha pore. Te amatte do jehetu dej nei, amar jatto baji thanagan dorkar. Te mui mone goronge senei ecche mane Indigenous Peoples Day bor mul iyegani appeal-ano sen, je mane jatto ebong matribhumi-ano rokke gorana olode nischoi dorkar. Te sen ebode judi ami judi ekota oi pari di oi, te aro jen nahi mile dangu Suhas babu yo hoi jiyegoi je mane movement do je hono somoye mane ei pare, te amattun ready thana dorkar. Senike hono ekkan jodi opportunity ejede oi, mui iben hobor pange recently je ami degir Gen Z protest or ba na de Sri Lanka or Bangladesh do oi jiyegoi, Nepal do oi jiyegoi. Recently ami ekkana guri ami ille India do delong je Cockroach Janta Party jen youth tune je ekota oyon. Te seni olode ekkan trend thai. Jen nahi bohut bojor agedi Arab Springs, singiri Arab Springs onei oi mane balokkani dej ekota onei oi social media maddhome nangade independent nation oi jiyegoi, tarar nijor mane jen nahi dream elo, self determination otte, seni achieve guri pacchon. Te mui mone goronge hono amar je Changma jattotteo senike ekko movement no ebode, senike ekko moment no ebode hono hoda nei. Te senike movement raise no obode hono hoda nei. Te amattun toyar thana dorkar, jehetu hono bohut jinis goter, mane sen ekkan global trend thai. Te amattun o songore ekota thana dorkar ebong iben noide je ikko leader-e jodi senore lead no gore de oi, jatto ag no baribo, ba dream-en, mane national jen nahi ekkan dream age, aspiration age, sen je achieve no obode sen noi. Mui mone goronge se neta gunei se movement-ore support diban. Te je neta gune support no dibak, sigunei destroy oi jandoi. Mane sen olode hi nang hoide evolutionary ekko theory, eh? Je nahi somoyo loge bodoli no paribo, te nije hi nang hoide extinct oi jai. Tate mui mone goronge somoyan nischoi amattun observe gorana dorkar, ebong senor main iyegan obode, appeal-an obode je amattun honodin puri fela dorkar noi je amar je nahi matribhumi hoi, je nahi amar homeland hoi, Changmaunor jehetu ajol mulun olode je nahi Chittagong Hill Tracts, senot jedokkon song situation-an solve no obo, baredi amar je santi no thebo. Ecche ami Tripurat oi, iyate Arunachalot oi, Mizoramot oi, Assamot oi, jidu do sat, jedokkon song amar mul jen nahi main amar CHT jen nahi age, senot jedokkon song situation-an normalize no obo, sedokkon song amar hono bekkunor unnoti obatte hono nei. Senotte bekkune mui mone gorong iyen bana mor iyeyo noi, aspiration-o noi. Goda jidukkun amar Changma jat be jidu ado sat, je hi nang hoide, ajkal do onyo onyo dejot jene je agon doi, de Switzerland-ot, Paris-ot, Australia, America, hudu nei, London agon doi amar Changma. To je jidu sedong sat, hintu amar monot je ekkan agede olode amar matribhumi en jen age, senotte amattun ekkan than age. Mui mone gorong ami senotte ei je ei online maddhome ami jorito oyei, ebong amattun se feeling-en jaguruk guribattei ebong baji ragebattei amattun ingurinei discussion gorana dorkar. Te mor concluding remarks ei sen obode je ami united ona dorkar ebong judo judo jidukkun nahi groups agon Chittagong Hill Tracts-ot, siguno moddhe jodi unity no ole magel, hono amar problem solve no obo. Ebong jehetu apatoto sidu PCJSS-or je amar leader bo age, Dangu Santu Larma, te buro bo ijebe, te leader bo ijebe, te ei poidene ekkan initiative lona dorkar mui mone gorong. Mui sen honei hoi bekkunore dhonyobad aro patturu turu. Dhonyobad, Victor babu. Te ja hok, amar prai 1.5 ghonta ologoi ecche discussion-anot. Te se mui last ecche je International Indigenous Day olode uplokke helle age, hintu ami ekdin akkor ei program-an gorir, jate amar late S K Chakma tare honor guribatte. Hitte te olode bana Changmatte noi, Ami jiyen sunilong, aro bohut hoda ecche ei discussion-o ejiye goi, tar aro te hi hi gocche sini ami hobor pelong. Jini yakke ami hobor no pedong, jemon te Changmauno, Arunachalo Changmaunotte do goccheyo contribution age. Te se bara Changmauno bara aro indigenous je manuchun agon, tribals-un agon, adibasigun agon, taratteyo tarar rights ani, jaga rights, aro bagi cultural rights age, land rights, sini bekkani protection guribatte te ta somoyot te sini guri jiye. Te tar contribution olode immense, immense, se te olode bana amatte Changmaunotte ikko legendary figure noi, te olode specially India je tribals-un agon, CHT agon, taratteyo tar contribution age, siyen amar puri felana usit noi. Te ei siyen monot thoinei mui aja ragem CHT edikku je tar ekkan sobon elo, CHT an India-t anana. Te siyen do ejo song sidu problem soli age, situation an harap sidu, hingiri tara identity, culture, dhormo an hingiri bajebak se juddo an, se iyegan ejo tara struggle gotton. Te jade sobonan amar late S K Chakmar je sobon elo, CHT an India-t anana, te siyen do ejo noi, hintu ami iyen aja rage pari, situation an change obo, te umulde bagi amar je panelist-un agon, tara je unity hoda hoyon, ei se ajan ragenei ecche sobo discussion an mui iyot sej gurim. Te bekkunore je panelist-un tara somoy nigilenei ecche iyot join gocchon ni, mui se bekkunore ontorottun dhonnobad janang. Juju aro patturu turu. Thank you, Tejang. Thank you. Juju, juju, patturu turu. Pritimoy da, see you. See you. Okay, welcome to Arunachal. Berecchi. Acha, acha, acha. Thank you. I will come. I'll come. Thik age. Okay. Take care. Okay. Take care. Thank you all.